O, iesgyn. Cyngor wrecsam, take 1. Ydy hwnna'n mynd i fyny take 100, dwi'n meddwl. Oedd yn just gofyn, be di'ch hoff gair neu eidiom Gymraeg? Cair sy'n meid i fi gwenu bob tro ydy iesgyn. Dwi'm yn gwybod be mae'n feddwl, a dwi'n siŵr bod o ddim yn y geiriadur Cymraeg. Ond mae'r hen oed yn rhos a fe dweud, o iesgyn. Dwi'n weld ti isdeitlau, chi'n gwybod, ond dwi'm yn gwybod be mae'n feddwl, ond y gair yma sy'n gwasanaeth wneud mi gwenu. Dwi'n gweithio yn tîm bychan sy'n rhoi cyngor i adrannau arall y cyngor ar materion y wasg a machnata. A da ni'n cael y wasg yn cysylltu â ni, gofyn cwestiynau i'r cyngor a da ni'n helpu trefnu ymateb. Ie, da iawn. So, be di'ch swydd presennol chi? Dwi'n gweithio ar y pryd yn y Canolfan Cyswydd am cyngor wrecsam, a dwi'n cymryd galwadau yn ddwyieithog. A dwi'n siarad efo cwsmeriaid ac hefyd dwi'n neud y negesau yn Cymraeg ar y ffôn. So os ydych chi'n ffonio i ofyn am llyfrgell gwersyll, ydych chi'n gael fi ar y neges gyntaf i ddweud croeso i llyfrgell gwersyll a dwi'n rhoi'r oriau agor a phethau arno fo. So, be ydych cefndir personol chi? So dyn ni wastad yn siarad Cymraeg i getre, so dwi'n magu yn Cymraeg. Ac oedd mam yn siarad Saesneg, ond wedi cael briodi o dad o'n 50 mlynedd, so mae ar i ddysgu Cymraeg. A mi'n mynd i Cymraeg, ysgol Cymraeg hefyd. Be am chi? Da chi wedi gwasad siarad Cymraeg? I mynd yn ôl, oedd hen nain o Dimbach. Oedd hi'n siarad Cymraeg yn rhugl, ond ddim yn siarad Cymraeg y plant, so oedd nain ddim yn siarad. A wedyn oedd mam ddim yn siarad, ond ddaru mam dysgu Cymraeg am fyny ysgol Gymraeg, nes i'n mynd i brifysgol yn Aberystwyth, a wedyn bron colli cymaint o Gymraeg, achos nes i'n dwi'n i ddysgu yn cylch o bobl oedd yn siarad Cymraeg, gyda gwir. A wedyn ddoes i byw yn yr ardal eto, so 2006, 2007. Pawb oedd yn siarad Cymraeg, yn arad nhw i siarad Cymraeg gyda fi, i gwella eto. Trio peidio bod yn ofnus o wneud camgymeriadau, a just defnyddio Cymraeg o gennau, and then fill the bits with English if I wasn't sure. A dyna'r ffordd gorau nes i ffeindio i cael mwy o hyder i siarad Cymraeg eto, unwaith eto. Yr un fath, really. Yr un fath yn y confidence ydi o'n te, pam ydych chi ddim yn gwybod y geiri. Mae'n iawn i ddeud o'n Saesneg hefyd, yn dydi? Pam wyt ti'n mwynhau gweithio yn y Gymraeg? Wel, dwi'n hoffi cyfarfod pobl newydd, a dwi'n hoffi yn siarad efo pobl. So dwi ar y ffôn, so dwi'n gallu siarad efo pobl trwy'r dydd yn ddwyieithog. Dwi wedi bod yn siarad Cymraeg ers 3 mlynedd oed trwy ysgol. Oedd mwy o iaith ysgol pan nes i ddysgu. A dwi'n just hoff iawn o gallu defnyddio Gymraeg bob dydd yn lle dwi'n gweithio. Mae hwnna'n bwysig i fi. Dwi'n teimlo fel rhan o ecosystem Cymru a Cymraeg wrth siarad Cymraeg. Dwi'n dilyn pêl-droed. Ond mae Gymraeg yn rhan o ecosystem mwy eang, dwi'n meddwl. Mae'n gwych bod yn rhan o hwnna.